كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. الحديث 28، тӀаккха тахана 28-гӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас бин Малика дийцина, элчанна тӀе еара цхьа зуда. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехвелина цхьа зудчунна шен беран йоьлхуш йолу. Элчано элира цуьнга: «اتق الله واصبري», Аллахах кхера, собаре а хила, аьлла. فقالت, цу зудчо элира: «وما تبالي بمصيبتي؟» Хьан хӀун бала бу те соьга кхаьчча сан баланца, аьлла. فلما ذهب قيل لها, элча дӀаваханчу хенахь цу зудчуьнга элира: «إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم», иза элча ма вара хьуна тӀевеанарг, хьуна тӀехваьлларг, аьлла. فأخذها مثل الموت, то есть чӀогӀа халча хӀоьттира иза, ялар доьдуш санна. فأتت بابها, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусам неӀ йолчу я еана. فلم تجد على بابه بوابين, неӀ ларъеш нах ца карийра цунна, цунна неӀаре хӀиттина. فقالت, цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, لم أعرفك, суна хьо ца вевзинера хьуна». То есть шийгара ша иштта аларна, иза шога аларна, къинтӀера ваккхар доьхуш, элча къинтӀера ваккха еанера иза, шена хьо ца вевзинера хьуна. فقال, элчано элира: «إنما الصبر عند أول صدمة». ТӀаккха баккъалла собар дуьххьара хӀума хилча хуьлуш ду. Дуьххьара бала беача, цӀеххьана цхьа хӀума хилча, эццехь хьо собаре хилар. И ду собар боху. Хьайна цхьа хӀума хиллехь, хьо эццехь собаре хилар, и ду собар. Амма цхьа хӀума хиллехь, ва лелийна, ша дерг хила а хилла, цул тӀаьхьа собаре ву со бохур, иза нийса дац. Хьайна тӀе хӀума кхаьччу хенахь хила везаш ву хьо собар. И ду-кх боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собар. Собар бохуш дерг Ӏарбо маттахь цуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьа хӀума сацадар. ТӀаккха вуьшта собар бохуш дерг иза стаг шен дегӀ сацадар, шен дог сацадар вочу хӀуманах, шен куьг сацадар, шен мотт сацабар. Шен даг чохь ца хуьлийта цо. АллахӀа шена яздина долчу кхелан реза вацарри, и хӀума ца хуьлийта цо. Шен мотт вон хӀума дийцарх ларбо цо. Шен куьг, масалан, тӀараш деш, шен бедарш етӀаеш, и хӀума хиларх ларво цо. Иза собар хилар ду. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга белла болуш болу, вайна яздина йолу кхелаш, баланаш вайна тӀекхочуш болу, цу тӀехь собаре хила дезаш ду вай. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. ХӀай ийман диллина болу нах, гӀо лаха собарца а, ламазца а боху. Ахьмад бин Хьанбалас боху, Къуръан чохь собар хьахийна 90 меттел совнах. 90 меттехь сов иштта, 90 меттехь сов иштта хьахийна Къуръан чохь собар. Ткъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собар дуьххьара хӀума хиллачул тӀаьхьа дерг ду боху. ХӀунда аьлча кхидӀа дерг амма, мел чӀогӀа боккха бала хьоьга кхаьччи, хьайга бала кхаьччул тӀаьхьа хьо ва бохуш дона лелийна, тӀаккха шариӀатан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш лела а дина, собаре а ца хилла. Цул тӀаьхьа хан яьлча-м ша верг ма хуьлий собаре. Иштта собаре хила ца боху вайга АллахӀ Дала. Вайга бала кхаьччу хенахь, и бала тӀекхачарца эццехь хила дезаш ду вай и собар. Иштта и элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахью дина, ца магийна мохь хьекхар. Мохь хьоькхуш цхьаболу нах боьлху, бер делчи, шен чуьра стаг велчи. Иза магийна дац. Хьайн гӀийла бӀаьрг белхар, дог гӀайгӀане хилар. Иза цхьа а хӀума дац. Иза мегаш ду. Амма мохь бетташ: «Ва суна хӀунда хили те хӀара? Хьуна хила дезаш ма дацара хӀара. Ва къахьа къемат де», бохуш, уьш мегаш дац, иза хьарам ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «القلب يحزن». Баккъалла дог гӀайгӀане хуьлу, «والعين تدمع». БӀаьргах хи а долу, «ولا نقول ما يغضب الرب». Делахь вай эр дац АллахӀ оьгӀазвоьдуш волу хӀума. Цундела иза мегаш дац мохь хьекхар. ИбрахӀим, элчан кӀант веллачу хенахь, Усама бин Зайдо мохь хьаькхча, элчано элира: «ليس هذا مني», хӀара шех дац и хӀума. «وليس بصائح حق». То есть нийса мохь хьакхар дац иза, нийса а дац иза иштта велхар. «وليس بصائح حق», велхар нийса а дац, мегаш дац иштта мохь хьоькхуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тийжар, хӀуманаш этӀаяр, ша-шех тӀараш детташ, масалан, и хӀуманаш леладар иза хьарам дина, мегар дац. Бусулба стаге кхочуш долу хӀума, цуьнан кӀант дӀавалар, цуьнан йоӀ дӀаялар, иза АллахӀера испытание ю, иза АллахӀа зуьйш ду вай. «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Шу зенне зуьйр ма ду оха, боху АллахӀ Дала, кхерамца, мацаллица, даьхни эшорца, догӀмашца, стоьмашца, «وبشر الصابرين». Амма собаре чекхбевллачарна кхаъ баккхахь царна. «الذين إذا أصابتهم مصيبة», шайга бала кхаьчча, «قالوا», цара олу: «إنا لله وإنا إليه راجعون». АллахӀе ду тхо, АллахӀе доьрзур ду тхо. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Царна АллахӀера къинхетам хир бу-кх. «وأولئك هم المهتدون». Уьш бу-кх нийсонан тӀехь берш. Иштта боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات ولد العبد», АллахӀа цхьана лайна цуьнан бер делча, «قال الله لملائكته», АллахӀ Дала олу маликашка: «قبضتم ولد عبدي», сан лай, цуьнан кӀант дӀаийций аша? ДӀайийцина аша, олий, хотту, «فيقولون», цара олу: «ХӀаъ», олий. АллахӀа олу: «قبضتم ثمرة فؤاده», цуьнан деган стом дӀаийци-кх аша? Цара олу: «ХӀаъ». ХӀун элира тӀаккха сан лайно? Маликаш олу: «حمدك واسترجع», хьуна хастам бира цо. «الحمد لله», элира цо. «إنا لله وإنا إليه راجعون», элира цо. «فيقول الله تعالى», олу: «ابنوا لعبدي بيتا في الجنة». Сан лайна ялсамане чохь хӀусам йогӀа, «وسموه بيت الحمد», хастаме хӀусам алий, цӀе а тилла цунна. Цундела оццул йоккха ял а, дозалла ду-кх. КӀант, йоӀ, шен чуьра доьзалхо дӀаваьлча, собаре а хилла, АллахӀна хастам бина: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлча, я АллахӀ, хьан а ду тхо, хьоьга доьрзур ду тхо. АллахӀе а ду тхо, АллахӀе доьрзур ду тхо. Хьуна, хьоьгара и дӀаэцнарг ву хьуна и бер делларг. ХӀоранна а тоьхна хан ю. Дуьнен чохь вехаш цхьа а вац. Умму Саламас боху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Элчано олуш хезира суна. ХӀара доӀа, хӀинца вай хьахор долу, иза чӀогӀа коьрта доӀа ду иза. Ӏамадойла хӀораммо хӀара доӀа. «ما من مسلم تصيبه مصيبة». Цхьа а бусулба стаг ма вац, шега бала кхаьчча, цо олуш: «فيقول ما أمره الله», АллахӀа шега омар дина хӀума цо алахь: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлла, цул тӀаьхьа цо алахь: «اللهم أجرني، اللهم أجرني في مصيبتي», я АллахӀ, соьга кхаьчна болчу сан балангахь ял ло ахь суна, «وأخلف لي خيرا منها», диканца тӀаьхье е ахь суна. То есть, иза соьга кхаьчна долу хӀума суна заменеш дикачу агӀор дӀа а дерзаде ахь иза. «إلا أخلف الله له خيرا منها». АллахӀа Дала, цо и доӀа дичи эцу стаго, АллахӀа Дала цунна кхаьчна болу бала, и цул дуккха а дика, дуккха а дика АллахӀа Ӏазза ва Жалла цунна замена лур ма ю цунах. Умму Саламас хӀара хьадис хьаделла йолу элчан хӀусамнана ю иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: шен дуьххьара хилла волу хӀусамда Абу Салама дӀакхелхинчул тӀаьхьа, ша элира: «Бусулба нахах Абу Саламал дика мила хир вара техьа?» аьлла. «Цул дика мила хир ву?» Амма, хӀунда аьлча дуьххьара хӀижрат динарг вара иза элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа ша и доӀа дира элчано аьлла долу: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Аллахумма аджирни фи мусибати ва ахлиф ли хайран минха», аьлла. «Фа ахлафа Аллаху ли Расулаллах». АллахӀ Дала элча велира-кх шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БӀаьргах хи далар, бер делча, дог гӀайгӀане хилар. Иза собаран дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кӀант ИбрахӀим дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хьаэцна, цунна бат яьккхина, цунна хьожа яьккхира Элчано. Элчан бӀаьргах даьлла хи дара. Ӏабдуррахьман бин Ӏауф элира: «ХӀай Делан Элча, хьо бӀаьргах хи даьлла воьлхуш ву хьо?» Элчано элира: «Я бна Ӏауфин, иннаха рахьма». ХӀай Ӏауфан кӀант, баккъалла къинхетам бу-кх иза, аьлла. Цул тӀаьхьа элира цо: «Иннал Ӏайна тадмаӀ», бӀаьргах хи а долу, «вал къалба яхьзан», дог гӀайгӀане хуьлу, «ва ла накъулу илла ма юрди Раббуна». Делахь вай эр ма дац, вайн Дела реза хир волуш долу хӀума бен. «Ва инна би фиракъика, я ИбрахӀим, ламахьзунун». Баккъалла, хӀай ИбрахӀим, хьох дӀакъаьстина гӀайгӀане ма ду тхо. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, бер дӀадаьлла волу цхьана зудчуьнга цо хӀун ала деза. Олийла цо: «Инна лиллахи ма ахаз, инна лиллахи ма ахаз», АллахӀан ду-кх цо хьаэцнарг, «ва лаху ма аӀта», цунна ду-кх цо делларг, «ва куллун Ӏиндаху би ажалин мусамма», хӀора а АллахӀан гергахь цхьа барам тоьхна, цхьа хан тоьхна ву-кх. «Фальтасбир вальтахьтасиб», собаре хуьлийла иза, АллахӀера йоле са а туьйсийла цо, аьлла. Иштта йоккха ял ю-кх иза, субхьаналлахӀ, бер дӀадалар, собаре хиллачул тӀаьхьа. Ялсамане стаг ваха бахьанех бахьана ду-кх иза. Ткъа тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисашкахь хьахор ду вай, и бер дӀадаьлча, цу бер дӀадаьллачул тӀаьхьа, иза йоле сатийсаран ял мел йоккха ю. Ткъа тахана собаре хилар ду вай дуьйцуш дерг, бер дӀадаьллачул тӀаьхьа. Анас боху, радияллаху Ӏанху, ТӀалхьа, Абу ТӀалхьа, цуьнан кӀант дӀаваьллачу хенахь, Умму Сулаймо элира, цу Абу ТӀалхьан хӀусамнана ю Умму Сулайм. Цо элира: «Абу ТӀалхьате ма дийцалаш», аьлла, цуьнан кӀант велла аьлла. Ша дуьйцур ду цуьнга иза аьлла. ТӀаккха Абу ТӀалхьа чувеанчу хенахь, цо элира: «КӀант муха ву?» аьлла. Ша элира: «Са паргӀат ду цуьнан», аьлла. Баккъал са доӀуш ву иза аьлла. Абу ТӀалхьатан моьттара цо баккъал боху иза. То есть, цо дуьйцуш дерг харц дерг дац, хӀунда аьлча са паргӀат ду цуьнан, хӀокху дуьнен чуьра бала дӀабаьлла цуьнан. Са доӀуш ву иза. ХӀокху дуьненан гӀайгӀанашах, хӀокху дуьненан баланашах дӀа а ваьлла и кӀант. Ну, делахь а, Умму Сулаймо лууш дерг и дӀакхелхина бохург ду. Делахь Абу ТӀалхьатна цунна тӀехула долу маьӀна ду моьттуш хилира иза. Цхьанхьа чохь дӀавижина ву моьттуш хилира. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалхьа схьавеара, цунна хьалха яа хӀума а йиллина, цуьнан хӀусамнана Умму Сулаймо. Цо хӀума йийра. Цул тӀаьхьа цунна кечъелира иза. Цул тӀаьхьа цунна царна юкъаметтиг лелийра цо. Цул тӀаьхьа цо элира, цо доьзал а хилира цунна эцу юкъаметтигах. Цо элира: «ХӀай Аба ТӀалхьа», аьлла. Баккъалла а, цхьа хьенех бина болчу наха, цхьана хьенех динчаьргара юххе хьур йолуш хӀума яьхьна цара. Шаьш хьаяхьар ю аьлла. Шайга хьая аьлла, шайн хӀума нах бахьийчи, цара дӀа ца елира царна иза аьлла. Нийса дуй и хӀума? То есть цхьаьнга хӀума елира ша, цхьаммо кхечаьрга хӀума елира. Ло аьлча, хьаяла езаш ма бай уьш. Хьа ца елира цара шайна тӀаьхьа стаг ваийтича. Нийса дуй иза аьлча, Абу ТӀалхьас элира, и нийса дац аьлла. Баккъалла елла хӀума юха дӀаяла езаш ю аьлла. ТӀаккха эццехь элира, мел хьекъале долуш, мел хьекъале, мел собаре, мел ийман долуш хӀусамнана иза. Цул тӀаьхьа цо элира, баккъалла АллахӀона велла волу кӀант, иза хьоьга юхалур велла вара хьуна иза. Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Жалла дӀаэцна хьуна иза. Цул тӀаьхьа «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» элира Абу ТӀалхьас. Анаса боху, элчанга дийцира и дийцар, цаьршинна юкъахь лелларг. Элчано элира: «БаракаллахӀу лахӀума фи лайлатихӀима». АллахӀа беркат дойла цаьршинна, цаьршинна буьйсанах. Иштта Фудайл бин Ӏияд, Абу Ӏали Разис боху, цуьнца цхьаьна 30 шарахь Ӏийнера ша. Цкъа а велавелла вацара иза. Къежна а вацара иза. Шен кӀант веллачу дийнахь бен. Ас элира цуьнга: «Иштта хӀунда воьлу хьо кӀант веллачу дийнахь?» аьлча, цо элира: «Баккъалла АллахӀ Далла дезна долу хӀума деза-кх суна», аьлла. КӀант велла, бер деллачуьнга суннат ду цунна, цунна кадам бар, цуьнга собаре хила, АллахӀера йоле са а тисса аьлла, омра дар. Элчано, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, алара: «АллахӀана ду цо делларг, цунна ду цо дӀаэцнарг, хӀора хӀума а шен хан тоьхна ду, собаре хила ала, АллахӀера йоле са а тисса ала цуьнга», аьлла. ТӀаккха хӀора а хуьлийла-кх собаре, АллахӀера йоле сатуьйсуш шен кхаьчна болчу шен балана. Шеко йоцуш, уггар хала хӀума ду чуьра доьзалхо дӀавалар, къаьсттина дена а, нанна а. Делахь собаре чекхъяьлча и нана, собаре чекхваьлча и да, ял оццул йоккха ю-кх цунна. И хала долан дела, собаре чекхвала. И чекхваьллачул тӀаьхьа ял инзаре йоккха ю-кх цунна. Ялсамане чохь хӀусам ю хьуна йогӀуш. АллахӀ Дала диканца тӀаьхье ю хьуна хуьйцуш. Ахь доӀа дичхьана, Элчано, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хьахийна долу. Вай лакхахь хьахийра-кх иза. Ахь собаре ца хилча, АллахӀера оьгӀазло ю хьуна хуьлуш. Велла кӀант я велла елла йоӀ юха а ялор яц ахь. Мохь хьекхар юха йогӀуш яц иза. Юха вогӀуш вац иза. Хьайна дерш зе ду ахь. ТӀаккха цундела мелхо стаг собаре чекхвала веза. ХӀара дуьне хӀоранна шен-шен АллахӀ Дала елла хан ю. Цхьаверг хьалхе дӀаволу, жимий долуш, кегий долуш дӀадолу. Царах дуьнен чуьра дӀакъаьстина гӀайгӀане хуьлу уьш. ХӀунда аьлча бер уггар адаман дукха дезаш хӀума ду иза. Цундела АллахӀа хьадисехь, Элчано хьаделла долу ала ма аьллий, цунна деган стом дӀаийцира аша. Оццул дукха деза и бер дена а, нанна а. Цундела и собаре чекхвалар ял оццул еза ю цунна. И бер дуьнен чуьра дӀадалар, цунна АллахӀа къинхетам бу-кх и, оццул хьалхе дӀадалар. Цхьа а дина къа а доцуш. ТӀаьхьа хьадогӀур ду вайна хьадисаш. Шайн дена а, нанна а цара шафаӀат дийр хилар, цунах лаьцна дерг. ГӀайгӀане хилар, бӀаьрг хи далар, и цхьа а собаран дуьхьал догӀуш дац. Собаран дуьхьал догӀуш ду цхьаболчу наха тахана лелош долу хӀуманаш. И тезете вовшах бетталуш, ва мухӀарш дечу, и зударий тийжаш, чу веанчунна царна боьлхуш, иза мегаш дац, субхьаналлахӀ. ГӀийла бӀаьргах хи далар. Иза мегаш ду, иза суннатехь дерг ду. ТӀаккха АллахӀ Дала собар, ийман лойла хӀора шен чуьра доьзалхо дӀаваьллачунна, и бала кхаьччунна. ХӀора а ву-кх цхьана дийнахь дӀаволуш волуш. Цхьаверг хьалхе, цхьаверг жимма тӀаьхье велла. Амма делахь а чеккхе шаверг лийр волуш ву-кх. Дийна вуьсур волуш цхьа а вац, АллахӀ воцург, Ӏазза ва Жалла, иза ву-кх дийна волуш цкъа а лийр воцуш верг. والحمد لله رب العالمين.